Da'yietv Ko^lin^to 1999 pin sou nyei zaang ih naaiv. Gapv nyaanh weic tengx Tin-Hungh nyei mienh. Nzaangc jieqv. 16 zaang da'yietv yiemc. Ih zanc yie oix gorngv gapv nyaanh tengx Tin-Hungh nyei mienh wuov nyungc jauv. Yie mbuox Gaa^laa^tie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang hnangv haaix nor zoux, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Da'nyeic yiemc. Norm-norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, meih mbuo mouz dauh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv deix cuotv daaih siou jienv. Yie daaih wuov zanc ziouc maiv zuqc gapv nyaanh aqv. Da'faam yiemc. Yie taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo paaiv haaix deix mienh mingh nor, yie ziouc bun fienx bun cing ninh mbuo dongh haaix dauh, yaac bun ninh mbuo dorh wuov deix gapv daaih nyei nyaanh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'feix yiemc. Se gorngv yie horpc zuqc mingh nor, ninh mbuo caux jienv yie mingh yaac duqv. Nor haaix dauh Baulo gorngv oix yangh haaix mingh Ko^lin^to Mungv. Da'hmz yiemc. Yie yangh Maa^si^ndo^nie Saengv jiex, yie ziouc mingh meih mbuo naaic, weic zuqc yie dingc hnyouv yangh Maa^si^ndo^nie Saengv mingh. Da'luoqc yiemc. Nziex yie maaih ziangh hoc caux meih mbuo yiem caamx zungv haih yiem taux jiex liuz dongh gen hnoi mv bei nqa'haav, yie oix zuqc mingh haaix, meih mbuo ziouc haih tengx yie cuotv jauv. Da'cietv yiemc. Yie maiv zeiz oix jiex jauv buatc dangh meih mbuo hnangv. Yie gorngv buatc dangh meih mbuo hnangv. Se gorngv Ziouv nyei za'eix nor, yie oix caux meih mbuo yiem caamx. Da'betv yiemc. Mv baac yie corc oix yiem naaic E^fe^so Zingh taux patv Pen^te^kortv. Da'juov yiemc. Weic zuqc yiem naaic maaih qangx zoux maaih lamh longc nyei gong camv haic, yaac maaih mienh camv caux yie doix-dekc. Da'ziepc yiemc. Se gorngv Ti^mo^tai taux meih mbuo naaic, oix zuqc longx-longx nyei zipv, maiv dungx bun ninh gamh nziex haaix nyungc, weic zuqc ninh hnangv yie nor zoux Ziouv nyei gong. 11 yiemc. Maiv dungx bun haaix dauh mangc piex ninh. Oix zuqc tengx ninh baengh orn nyei cuotv jauv nzuonx taux yie naaiv, weic zuqc yie zuov jienv ninh caux wuov deix gorx-youz nzuonx. 12 yiemc. Mbuo nyei gorx-youz, Aa^mbaa^lo wuov deix gorx-youz, mbuo mingh mangc ninh mbuo, mv baac ninh haiz maiv gaengh horpc zuqc mingh zuov ninh maaih qangx, ninh ziouc mingh aqv. Baulo gorngv setv mueiz waac. 13 yiemc. Oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv. Oix zuqc daamv hlo yaac henv. 14 yiemc. Meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. 15 yiemc. Meih mbuo hiuv duqv Saa^te^faa^natv mbuo yietc biauv mienh yiem Aa^kaa^yaa Saengv sienx Yesu ndaangc. Ninh mbuo gengh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. 16 yiemc. Gorx-youz aah! Yie kuinx meih mbuo oix zuqc mbuoqc naaiv nyungc mienh caux yietc zungv juangc gong zoux nyei mienh. 17 yiemc. Saa^te^faa^natv fongv Fo^to^naa^tatv caux Aa^kie^katv daaih taux naaiv, yie a'hneiv haic weic zuqc meih mbuo tengx maiv taux nyei mienh nyei meih mbuo tengx nzengc. 18 yiemc. Ninh mbuo zoux bun yie nyei hnyouv orn-lorqc hnangv ninh mbuo bun meih mbuo nyei hnyouv orn-lorqc nor. Naaiv nyungc mienh meih mbuo za'gengh oix zuqc taaih. 19 yiemc. Yiem E^fe^so, Esie Saengv nyei zuangx jiu-baang jangx taux meih mbuo. Aa^kueng^laa caux Bitv^sin^laa aengx caux jienv ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix wuov norm jiu-baang weic mbuo lomh nzoih sienx Ziouv, ninh mbuo ziouc jangx taux meih mbuo. 20 yiemc. Yiem naaiv nyei zuangx gorx-youz yaac jangx taux meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, laanh caux laanh zom hmien naaic baengh orn. 21. Yie gan nanv batv fiev naaiv deix waac. Yie, Baulo, jangx taux meih mbuo. 22. Se gorngv haaix dauh maiv hnamv Ziouv, bun ninh zuqc zioux aqv. Yie mbuo nyei Ziouv aac, tov meih daaih maah! Daaih aqv maah! 23. Tov Ziouv Yesu ceix en bun meih mbuo. 24. Mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yie yaac hnamv haic meih mbuo zuangx mienh aqv. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Da'yietv Ko^lin^to doqc dorngh mi'aqv. Yiem naaiv mingh aengx borqv Da'nyeic Ko^lin^to oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv doqc sou nyei mienh oc.